Оцу хӀусамдайша шайн хӀусамнанойшна деш хила долуш долу зуламаш. Дуьйцур ду вай цул тӀаьхьа, АллахӀ Дала пурба лахь, зудчо шен майрачунна дан тарлуш хила долуш долу зуламаш дуьйцур ду вай. ХӀунда аьлча дуккха а зударий, марехь болуш болу зударий боху, белха а боьлхуш, шайн хӀусамдай белха бо цара. Цара шайна деш хила долуш долу зуламаш дуьйцу цара. Церан Делах ца кхерар дуьйцу цара. ТӀаккха шайн доьзална оьшуш хила долуш долу даьхни а, и даьхни шайгара доьзалхочун хӀара ма оьшу, важа ма оьшу аьлча а, галдаьлла къамелаш а деш, лартӀехь шайн доьзалхочун и даьхни хьовза а ца до цара, амма и даьхни а кхечу агӀор, хьарам долчу агӀор дӀахьийзадо цара бохуш, белхамаш чӀогӀа дукха бу шуна, ай бусалба вежарий. Хьенан зударий хуьлуш аьлча, царах дукхах болуш болчеран хӀусамдай хаза мажош а йитина, хаза фасунна лелаш бу бохуш, нах ца уьзуш нисло царна юккъехь. Цундела зулам, АллахӀ Дела зулам дезаш вац, зулам деш хила болуш болу нах АллахӀ Дела везаш вац. Цхьаболчарна хӀун моьтту? И зудчунна дина хила долуш долу зулам, зудчунна дина хила долуш долу гӀийбат а, цуьнан тогӀахь, цуьнан Делан неӀалт хила хьуна алахь, цуьнан ешап алахь, цуьнан хӀуъ алахь, и къа дац моьттуш, оццул чӀогӀа Ӏехаделла вай. АллахӀ Дала хьоьга белла тешам бу хьуна хьан зуда. АллахӀ Дала хьоьга белла хила болуш болу тешам бу хьуна, ахь цуьнан дина хила долуш чам байи ахь, АллахӀ Дала жоп доьхур ду хьоьга. Хьакъ доцуш, бакъо йоцуш ахь цуьнан дина хила долуш долу хӀора зулам АллахӀ Дала хьесап дийр долуш ду вайна, цундела эттехьа цхьа жима само а еш. Цара дуьйцучарах хӀун ду? Даккхий къамелаш до боху, хьехамаш ладоьгӀу боху, массо а ма до боху, масалан, да масийттам дуьйцучара. Нехан зударшна 8 мартехь зезагаш хьо боху, тӀаккха цкъа шайна зезаг ца делла боху, я цкъа совгӀат ца дина боху, масалан, дуьйцуш ву со. ТӀаккха нехан зударшна подарок оьцу, телефон оьцу боху, планшет оьцу боху, кхин ерг оьцу боху, чохь ша-шен берана тӀейогӀу эца, хӀума а эца йиш йоцуш, лартӀехь царна яа хӀума эца аьтто боцуш хуьлу ша бохуш хуьлу. Цхьаберш тӀаккха чубаьхкинчу хенахь цкъа шайн кӀеда дош ца олу цара, чу ма-ваьллинехь галдаьлла къамел дар доцург, ша чегӀа барий, ша шегӀа барий, шаьш унижать бар доцург кхин къамел ца хуьлу церан, амма телефонаш хуьлу шайна хӀуьттаренна хаза а хозуьйтуш, нехан зударшка телефон тухий, цара кӀеда хаза къамелаш до боху нехан зударшка. ТӀаккха иза бусулба хилар дац иза. Иза мунепикъаллех цхьа дакъа ду. ХӀунда олуш цхьа хӀума ду-кх, шина хӀуманна обижаться ма делахьний олий. Хьайн зудчунна а обижаться ма делахьний, хьайн машенна а обижаться ма делахьний. ХӀунда аьлча ахь хаьржина ю хьуна шиъ а. Дуьххьара хоржучу хенахь, и зуда, нехан зуда ахь йоьхучу хенахь, и массо а и влиятельный мел волу стаг меттах а воккхий, хьайн тайпана волу мел волу стаг меттах а воккхий, еха а йоьхий, дехарш а до, ялош ма яй и зуда. Ялийна яьллачул тӀаьхьа, тӀаккха цул тӀаьхьа цхьа доьзалхо, ши доьзалхо гучу ма ваьллинехь, хӀинца мара цхьа а гӀур яцара бохуш, тӀаккха и унижать яр иза бусулба динах дац шуна. И Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннатах дац шуна, и зулам ду шуна, и боху АллахӀ Дела безаш вац шуна. Цундела цу хьокъехь долуш долу къамелаш дийр ду вай Дала мукъалахь, нисдала а хьовсур ду вай, ледарлонаш дӀаяха а хьовсур ду вай Дала мукъалахь.